borok bai koburu prai 90% mili tongo phia chung jara molsom halam tong nai rok 0% phano kok borok bai molsom kok ba halam kok milia hai phano chung kok borok langus di bagai chung fight khayai chini molsom bujagai tongo ta khok tai bukuk song regang jing hoi regang ngan jing hoi tam khorang chikin sela jotono no phung kaham belai ke no hambai tini second day session of first plenary section tini ni oro phai manjak phaijak chini most senior leader rok ex CM ex MDC ex MLA te oro chini LOP sar onemes sar tei oro EM, CEM, MDCs, tei YTF ni Central Committee ni President, TWF ni President, Tipramotha ni Block hoite phainai, tei sini sara Tripura ni oro participant khainani hinai phainai rono, ani kha kupur bai chibai. Tai ani hamjang ma ya pharino ang tinini ani topik tino ang kisisa kok sanani chesta khainai tinini ani topik ongkha once a warrior always a warrior abunuti ang kisisa ang noroni thani sanani chesta khainai kok ongkha puila no ano ani biography no kisa norno ang sai khnari nai যে রিজনাল পার্টি বা যে তাবুনি আঞ্চলিক আবো পুইলা 16 জুন 2009 আনি পারাও সাইতোল হয় মলসম হিনাই আরো চিনি বরম গনাং তাবু বকথাং তিনিনি প্রেজেন্ট প্রেসিডেন্ট স্যার বিজয় কুমার রাংখলনি ইয়াক বাই আং 16 Jun 2000 ang regional puila ni movement khaimani abno tiang sanani muchungo takhok tai bukhuk song nung once a warriors always a warriors angnani khangkai chung tama khainani nang abo chung puila ma bujinai tini gobang ma chung rajnitik dolo nugo takhok tai bukhuk song chini je ideology je chini imang যে চুং মানানি বাগাই ফাইট খাইমানি আবনো পগরিনানি বাগাই দীর্ঘ 75 বছর জরাতই ওয়াক বসাবাই পুন বসাবাই নিনি রাবার চারাবাই ফেমলোক জাগতে তিনি ও কন্ডিশন চুং কালাই দং কারণ চুং ওয়ান্স এ ওয়ারিয়ার্স অল এ ওয়ারিয়ার্স নি খাতি চুং সামুং খালাইয়ানি বাগাই তিনি ডিভাইড এন্ড রুল পলিসি নি কুলুগাই চুং দং তা খুকতাই বুকুক সং আং তিনি সানানি মুচুঙো যদি নং once a warriors always a warriors angnani kangkai nini activities tai nini o wansuk mung abo stir khai maton nai takhuk tai bukuk song ang tini nugo gobang ma oro chung bai chung bulai rinani toklai rinani bagai chokran to gobang ma tabuk kalai tongo tini ang sanani muchungo miani je speech khnawai chini borom ganang EMJ baburanjan ni kok khnawai belai kheno dukhu nangai tongo takhuk tai bukuk song kok borok bai koburu prai 90% mili tongo phia chung jara molsom halam tong nai rok 0% phano kok borok bai molsom kok ba halam kok milia hai phano chung kok borok langus di bagai chung fight khayai chini molsom bujagai tongo ta khok tai bukuk song amra kai jeng sabdan ma tong nai chung chini nahar mung greater Tripura land mayasak chung chuba choli sing thana nang nai ta khok tai bukuk song kobang ma oro chung nugo বিশেষভাবে আং দলাই নিব কিসা কক সানানি মুচুং তাখুক তাই বুকুক সং বুইলা আনি রাজনৈতিক জীবন 2003 হইতে 2008 অবধি চুং আঞ্চলিক চুং বিকে রাংখল ন 5 বছর চুং এমএলএস নামখা আমনি পরে 2008 হইতে 2013 পর্যন্ত বন এমএলএস নামখা শুধু আমবাসাইয়া চিনি দলাইও প্রায় এসটি 4টা সিট তং তাখুক তাই বুকুক সং 4টা সিট হবো তাখলাই 2023 3 জন এমএলএ নখরি চুং ফুনুগিরি খা তাখুক তাই বুকুক সং abono once a warrior always a warrior aboni ortho na takhuk tai bukuk song
Aun bagai ang tini sanai je chungno kebang basawo pahari chung yes chung pahari no chung o paharo no tongo chung o paharo no tongo o paharo o hatai o hapung kuchung tongo no chung olani bolong di chamung chawai bolong di tuisa tuimani a chawai chini chuchu song chini bora song tuimani o paharo no tui thangbai ka takuk tai bukuk song Aun bagai chini cucu song ni o phola tabu bucung no kitingai tongo o pahar no keu chung no segai magalak judi segai nana ni gengkai borok kethang tongai manggalak takuk tai bukuk song o pahar chini o pahar o ADC elaka chini no nai abu no Greater Tripura land no nai takuk tai bukuk song aun bagai chung abok chung aun bagai once a warrior always a warrior nang nai tai kai sa pai thagwang sanai takuk tai bukuk song chung no Maharaj ni tuidul Mumbai tini kebangwa thansa ongai neta kaham chehra nogoi belai kheno ani khakchang khata khuktai bukuk song mane chung 2000 son ni simi je rajniti khlaiman ni bisingtai chini original patno 3-4 tukra khlaiman ni pore tini 2023 hai no hai ang borom ganang gauri songkor no nukha borom ganang buddu no nukha borom ganang onimesar no nukha borom ganang kebangma chini Mewar Kumar Jumatya song no nukha abono thansa ta khuktai bukuk song age chungno vibranto khlaimani diwat and rules policy khlaimani piring poroi khlaimani no tini bubagani bisingtai thansa ongai leader rok ni mokhang chehra ngai bagai ani kha belai tongthoka am bagai brown bagai pal khaya phakhok lon nai ta khuktai bukuk song aun bai ang koklok bisi salia karon ora chini senior most leader kebang ma sanai tongko brok ni khukti chung kaham kok khanalai nai abono ang nayo once a warriors always a warriors ngani kangkai chung thansa kai ma tongnai tai chini naharmung ek matra ongnai Maharaj Bubagra tai Greater Tripura land chung 100% tupnai hinai sawaino ai okok kisi sawaran samani mathak sinai jotono khulum ka hambai Maharaj ayu loktong Triprasa ayu loktong Greater Tripura land dakti manthong ambai